Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rahmánir Rahím. Aziya 29 tarík, 4 mac, 2025. Toi yiántu asé kessúkkon age añárar midiya báiye ekkán dase hóboror link tuilliya, Rohingya Freedom Networks. Te onora fottí zon báiyainde link aró sibiyóre like diba. Toi hóboror mazé lekédde, hóboror gónzing lekédde, Mondu cóoror mazé Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre, zibá terrorist group, dahait group, zibá niki asé, ibá loiyóre dase mukabala óiye. Toi aró lekédde mukabalar fúañti fúañti main bum dase fúçiyóre eggúa gura fua zohmi óiye, injuris óiye, hoi lekké hóboror gónzing. Toi hóbor lekí ainné de aziya 29 tarík Epril 2025 din hóbororé tulí ainné, hóbor óiye de gelle 27 taríkor din. Lekédde ebar Arkanor Mondu cóoror mazé Eprilor 27 taríkor din Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre terrorist group zibá AA asé, itará duní torfor dormiyanor mazé bicí bári mukabala óiye. Toi mukabala íbar mazé Mog bagir torfóttu 23 zon mara háiye, jahannamot foóñsai diyé, en hoiyóre leikké. Te ebar aró lekédde, larái íba, mukabala íba fúranor baade Mog bagi e zibá niki asé, ítara Mondu cóoror mazé asé de ziín duan, duan ókkol, iínoré dase bon gorí félaibolla órdar diyé, bicí gorom goríyoré. Toi yíanor mazé maincé dhoore duan dán bon gorí ze zikká fare íkka dáiye goi. Ebar manúic bicí ferecanir hálotor mazé fori giyé goi. Mondu cóoror dase rasta gáñça, rasta boiça añdár añdár ói giyé goi. Kiyólla duan dán bon goríyoré manúic zotto beggún ikká ikká dái giyé goi, ferecanir hálotor mazé fori giyé goi. Rasta boiça áñçibolla manúic uddá nái, luti fuk uddá nái, endilla mikká ói giyé deriya. Zeén niki mourottu bel goille faniri. Toi mor Rohingya báiyain ókkol, onora dua goríba, Mog bagi yó dode Israel dóilla. Maramarir mazé no faillé mottor pablik loiyóre dase ducmoni gorá, se modode Israel dóilla planning eriya. Te endilla edin azinna raitor 10 baze Krekrem Prang hóde ziyán niki ekkán fara asé Mondu cóoror mazé, híyanor fukdá háttu murar hañsá, murar bútore mikká hañsá hañsá ariya. Toi becá becí hátiyar ókkolor dase abas ókkol fúna giyé lagatar, en hoiyóre dase uggúa fara yíanor maincé Rohingya Freedom Network or mazé zanaiyé deriya. Te endilla aró edin beinna Sihue Miu fara ziyán niki hoó, fara yíanor mazé uggúa 13 bosóijja fua Montueng Naing hóde íte main bum fúçiyóre injuris óiye, zohmi óiye. Toi hóde main bum íba, main bum dase íba buwai dóille óito gile óiye de military council e en hoi leikké. Motolob, main bum íba military buwai de en hoito sar deriya. Toi ebar fua íba dase bicí hótara gáil óiye, 13 bosóijja fua íba. Toi íbare dase dhaktoror hañsé loi giyé, toi dhaktore dase mane fua íbare foran basaibólla buli dendá hór tháingore dase haçiyóre fua íbare foran basai faijjé. En hoiyóre leikké. Toi aró lamba gorí leikké, aññí dase onoráre ziyán niki main main asé, yián yián dase onoráre hoi di deriya. Toi ar hás gorí añárar Mondu hoó, Busidong hoó, Mog bagi añárar pablik Rohingya maa boinain ókkolore becá becí zulum ottasar ókkol gorát asé. Yíaiyó gorér, gorát ó asé, lagatar asé. Etolla onorá duaiyó goró. Gór haindá asé juan ókkol, onorá toiyar óiyore Arkanor mazé zoldi zo. Zaiyóre Mog bagi ibá añára zetókkal niki Arkanottú dafai no fari, etókkal añárar hál niyeli no aibó. Noóite añárar zindigi Bangladecór kemor mazé talfalor tole fúrai zaibógoi, duniyaittú talfalor tolottú niyeliyóre zagói foribóu de yían mone rakíba. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.